Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái benain ól, murubbi ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 3 tarík, 3 mac, raitor 10 bazer hóbor. Aijjar hóborot mazé Irane de asé háñttan decót mazé hámela goijjé, ziín néki air base, Amerikar base ókkolót, baade Amerikar de asé embasit mazé, Amerikar fóuj zeçé zeçé góli tákkil, dhoóñr dhoóñr bildingor mazé, héçe óite iín zobordos de asé hámela gorí hín sáf sutóra gorí félar. Tóile Amerikaye untún Donald Trumpe dhak diyé dé, tuáñra zeéne faro éne aáizo goi, ar de asé tuáñra héçe tákibolla kucíc nogoijjó, ar táko dóile sur gorí bútor táiba dé, baáre nonelibá. Nizor nizor héfazot nize goró, eén hoói Donald Trumpe elan goijjé. Yárbaade zai Israilot mazé zibá néki Amerikar embasi asé Jerusalemot, tóile ítara de asé modot maiggé, añáráre ekkána gorí hár surotot, ze honó surotot, añáráre ekkána Israilottún neelailo, eén hoói modot maiggé. Tóile Amerikar mazé am pablik óite ar de asé Donald Trumpor uldha hélaf gurúp zibá faáthi asé, hítara óite ehón Amerikar mazé Donald Trumpor hélaf de asé narabazi ókkol gorér. Donald Trumpe de asé gaa guddhai gorí Iranoré mariyóre aijja añárattún biliyon biliyon thiañ nuksan ókkol ói zargói, añárar decór mazé tel ái nofarér, Arob decór mazé zedún néki air base ókkol miliyon, biliyon, thiliyon thiañ ókkol hóssa gorí gorí base banailde, hé baseoré zali furi sái gorí di félaiyé, sirif Donald Trumpor ekkán hosúrir zoriya aijja de asé añárattún de asé oinno koumoré, oinno dec ókkoloré muk deháonnan córom lager, eén hoói hoói de asé Donald Trumpor uldha Amerikar mazé hotá ókkol tulér. Hone halla hoddé hín? Iranolla. Ze Iranoré de asé Amerikaye gonat uddá nodóitto de endilla ekkán Irane. Étolla baádur boni nizor de asé mootoré kofón de asé matát bañdí, mootoré nodhoraiyóre hímmotor sáte, jozbar sáte zodi ki Allar rastat mazé nizor koumor nam loiyóre zan dibolla toiyar ódde óile Allataalaye hítarar sát ó de. Onorá soó noóile. Ze Amerikaye pelen de asé oinno oinno dec ókkolóre 100 100 miliyon thiañ diyum hoilé uddá no besé de héndilla pelenoré 16uán foijjonto pelenoré faik félafon félai diyé Irane. 33cán de asé drone mari félai diyé Irane. Hoto kisímma defense system ókkol accíl híinoré mari fúçai diyé Irane. Dhoóñr dhoóñr bera jaház ókkol accíl híinoré mari furi sái, sái gorí meçi fanir morot dhufái diyé Irane. Ar zedún accíl ín beggún de asé Cyprus dec hoódde yíanottún duré zaiyóre tíaiyé goi. Héçe Britenor asé, Fransor asé, Jermanor asé. Ín beggún Iranoré maitto accíl, ín beggún fisót aigiyói de. Ehón ítara zar zar decót ete zaibói de. Tóile eçe aró ki fúno, ziyán neki Neto hoiyóre dec asé, 20-22cán dec. E decór Netor de asé, zibá lidar asé, híte uddá de asé hoódde hondilla, Iranor loi hoóde añára honó honóttu ducmoni nái, Iranoré añára de asé no maijjum, Iranoré añára no laijjum en hoi, hát zuriyóre íte óigiyói. Ela de asé Iran loi dud dóribolla hon dec asé hoó? Honó dec nái. Israil. Israiloré bát fani hábaibo de, giya nake nake hábaibo de bát nake nake. Israilor mazé ehón, Israilor decór kuna kuna, kuna bo kuna, Iranor mizrail bad ar kiccú nái. Zoror fura boron foredde báiyain. Rukáiyo nofarer. Kiyá defense system ín age hóraf óigiyói. Amerikar de asé THAAD bóle defense system ín forot giyói. Ar Amerikar de asé plane ó honikka noloibo, no kinibálla kucíc nogoríbo, ar de asé defense system ó kinibálla kucíc nogoríbo. Kiyá? Iranor mizrail ínoré thokkor di félar dóile, tóile ín ar oinno dece kinibó né? Nokinibó, tolla Amerikar izzot ó forot giyói. Ela kinilé Cinar gín kinibó, noóile mizrail kina foillé Iranottú kinibó, drone kina foillé Iranottú kinibó diya. Iran ekkuar uçí giyói de. Etolla añára Rohingya koumot asé ekkána Iranottú kessú sobok ókkol cíkiyóre hásil gorí faredde tákile, óite fare Allah taalaye añárar dilot mazé eddin héndilla ekkán jozba aní dibo buli acá ummid asé. Yar baade zai Lebanonot mazé asé Israile hámela goijjé, beca beci hámela goijjé. Lebanonot mazé am manúic ókkol zedún asé beggún gañtot góli giyé goi. Héçe Iranor mizail fori hodún morer honó gona sára. Israile hoódde añár manúic nuksan no ór. Montor ziín dhai dhoóñr ókkol asé, Israilor de asé fóuj ókkol, ziín moijjé híinoré de asé lamba hatat dóriyóre, hítarar dórmo loiyóre, hítarar de asé zonaza forar de dua gorédde, iín dehár. Amerikar fóuj de asé, ziín niki Arob decót mazé accíl, híntu kessú fóujor mora ókkol Amerikar mazé loigiyé, Amerikar mazé iín pablik ókkole deikké, dekónot mazé Amerikat mazé de asé aró bawal de asé cúru ói giyé goi, udul fudul ói giyé goi. Maitto giyé de Iranoré, yá hoóde mora edde añárar fóuj ókkol. Keén supar pawaror supar militari Iranor, giya Amerikar. Iín keén mora aiyér buli hoi, beggúnot báfonot fori giyé goi. Hétolla Allah taalaye manúic ókkoloré de asé insanoré bout dhoilla gorí mafi saá, toulai saá. Iran ek hotát mazé Folostinir musolmanolla, Gazar musolmanolla dhathi accíl. Honó Sunni musolman, honó dec, Arob dec de asé Folostini musolmanolla no mate, Iran maittíl, Iran dhathi tákonot mazé Iranoré Allaye kamiyab gorér. Onorá beggúne dekór. Arekkán agori hotá hoitam mone hoór. Dui ek din baade, yátoba dui ek dinor bútore tinnán sairgán dece ekku fúañti Israilor mazé maribó, zeén niki Israilor meçi ziín asé, iínoré ekkuare furiyóre hala gorí dibou de yían añár dile loór. Eçe Hezbollah guruf, Houthi Mujahed guruf, Erakottún Malaysia guruf, ar oinno oinno sóñço sañço guruf bout táibo, beggúne ekku fúañti maribó de yían. Acá goijjí onorá añár hotáre buzí faijjó buliyóre. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.